Hey, it's me, Edison. And I'm Sean. It's me, Sean. And it's also me, Kayla. It's me, Octopus, and me, DC. Welcome to Femmes React. We are watching The Warp Effect episode 11. Keen to have everybody back to finish this show. Episode 11 is where we're going to find about, I guess, the mom's secret past. I don't know. Something I do want to bring up and I do want to say is we recently, me and DC, had a live talk with Dr. Thomas on our channel about the politics in BL. And I think one of the main takeaways from it is that BLs can only be as politically as they can in their context. And so I do want to say, while I think all our critics of the show have been valid so far, I was reflecting and thinking about how maybe there are some circumstances such as sponsors or popularity of New that have contributed to New's insertion into the storyline. Like, that's what I've realized. I'm kind of like, okay, maybe they need him there for the money, for the screen time, for the demographic that they're hitting. And it's not necessarily like they're pushing a message with that. It's just to appease the higher powers of the dollars and whoever is up there. Whatever is up there. So it makes sense to me a little bit. I will make that statement and acknowledgement. Yeah, it reminds me, there's something that I always tell my sister, and it's that sometimes something simply existing matters more than what anybody thinks about it, including yourself. So an example of this is, Beyonce recently had a dance house type album, and my sister was like, this album is awful. And I was like, well, it doesn't matter what you think about it, because what it represents for the community means more than anybody's opinions on it. And that's kind of how I feel about this show. In the sense that just it existing in that climate it's going to be political no matter what. So I really appreciate what they have done so far and the boundaries they've been able to push, although I do still find some criticism of it. But I know that JoJo always does everything with intent. And so I'm hopeful about the ending, as scared as I am at the same time. But I also just wanted to add that on. It is so easy to look at what something's not doing. There's a problem with everything. However, nothing is above critique. And I think we can critique something and also recognize what it's doing. And I think that's one thing, anything I know that I have talked about while we watch the show. Hey, this is what it's doing. It's talking about women's health. It's talking about puppy play. And I hope that gets, I know a lot of times people may be focused on what we're saying that's wrong, but we also talk about, at least I talk about, and I've seen Kayla, then also Sean talk about like, oh, this it does this good. I hope that people can understand that we're critiquing without trashing, which is sometimes when you love something so much, if somebody says anything other than this is the greatest thing since sliced bread, they're like, oh my God, you hate it. I'm not saying this because honestly, I love the show because I care what's going to happen. Like, I care about these characters. I don't want this. I don't want that. So I care. If I didn't care about the show, I'd be like, okay. So. Okay, but to be clear, I'm trashing Alex. I would love this show if it wasn't for Alex. So. I love it, even with Alex being there. Like him as a character, as being a fool, I still care about the show. Everybody is doing stuff. Like, I'm looking at everybody. Him existing doesn't like take away from everybody what everybody else is doing. F it, burn it all down. And that's what's going to happen on the 11th episode. Like,
And the 11th Oh, we'll episode is going to be horrible. I think, like, really, it's been about everybody else and them solving their problems. Just Alex is just kind of like a there. And if you don't look at him that much, Well, in the last 2 episodes, he wasn't as bad. Quite honestly. Yeah, I was gonna say he's been less and less prominent, which is what kind of makes me hopeful for the messaging at the ending, because a lot of our critique thus far is that he is kind of like this white knight figure that comes in and like rescues everyone. But there have been some storylines now where they're able to solve his problems, although I would say that I could still trace it back to him nudging them in the direction. But it's really, I think, going to depend on the ending. I think that's really going to depend on how I end up feeling about this series overall. It could be just like residual, stuff from my experience. Just like, we grew up watching so many heterocentric shows because that's the norm in society, and it's just, for me, it's annoying to watch something that's so queer and so progressive and counter culture still center on a hetero kind of person. And so I think that's just a gripe that I carry forward. It's not your time right now. It's like, this is not your space. So it doesn't have anything to do with Alex. It's about you. No, I'm just kidding. It's 100%. There, we finally unpacked it. Right. Oh. Dad? If that's your real name. Yeah. Getting into it fast. แกอยากจะรู้ทำไมว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับแม่ของแก แล้วทำไมพ่อถึงบอกผมไม่ได้ พ่อไม่ได้ปิดบังผม แกไม่ต้องไปให้ความเคารพเขาหรอกเขาทิ้งแม่แกไปตั้งแต่แกยังไม่เกิด It was him, dude. What? That's messed up. เป็นพ่อแท้ๆของแก แม่แกเป็นคนเก่งมากนะเขาสอบได้ทุนไปเรียนแพทย์เฉพาะทางที่เมืองนอกช่วงนั้นน่ะเขาคบกับสลันอยู่ตอนนั้นพ่อเป็นเพื่อนสนิทกับแม่ตอนที่เราเรียนอยู่คณะแพทย์ด้วยกันที่แม่แกห่วงเรื่องเซ็กของแกเนี่ยเพราะเขากลัวว่าแกจะเหมือนพ่อแท้ๆของแกกลัวว่าแกจะไปทำให้ผู้หญิงท้องแล้วอนาคตดีๆของแกกับผู้หญิงก็จะพังไปด้วย Wow. Got no reason to be afraid. You're glowing in the dark. You're glowing in the dark. Glowing in the dark. แล้วทำไมอะพ่อ ทำไมพ่อไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังเลยอะ มันสำคัญด้วยล่ะแกอยากรู้จักคนที่ทำกับแม่ของแกแบบนั้นจริงๆล่ะ แต่พ่อรู้ไหมทุกวันเนี้ยที่ชีวิตผมพังอย่างเงี้ยก็เพราะแม่นะพ่อ แกเอาอะไรมาพูดชีวิตแกตอนนี้ก็ดีจะตายอย่าไปขุดอดีตอีกเลยใช้ชีวิตต่อไปปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอดีตแม่แกเขาคงไม่อยากให้แกรื้อฟื้นอดีตขึ้นมาหรอกทำไมหรือว่าแกรู้ความจริงแล้วแกจะไม่คิดว่าฉันเป็นพ่อของแก ยังไงพ่อเป็นพ่อคนเดียวของผมครับ I give up. Well, What do you mean you give up? episode 11! What a fun twist! And
We got into that fast too. Right? That was gonna take all episode. They were just like, you know what? We got 2 episodes left. Let's get to it. The irony. So funny. เฮ้ย อเล็กซ์ มาได้ไงเนี่ย โอ้โหคิดถึงจริงไม่เจอกันนานเนี่ยหล่อขึ้นมากเลย นี่ไม่ใช่โรงเรียนเหร Wait a อ minute. อ๋อครับ People's sound. Yeah, the sounds okay. The sound sounds funny. Yeah, it's weird. Sounds like they're on Zoom. Right? ผมอยากจะคุยกับคุณเรื่องนึงคุณพอจะอธิบายได้บ้างไหม Oh, you're by your son. Okay, cool. ว่าไง ผมรู้หมดแล้วนะว่าคุณเป็นพ่อแท้ๆของผมอะพ่อผมเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วทำแม่ผมท้อง แล้วก็ทิ้งไว้ให้พ่อผมรับผิดชอบ ที่คุณทำมาเป็นห่วงผมตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยคุณคิดจะมาอยากรับผิดชอบเนี่ยเหรอ ผมขอโทษ ตอนนั้นผมเด็กมากผมไม่พร้อมจริง คุณก็เลยอยากจะมาเป็นพ่อผมตอนโตงั้นเหรอ แต่ผมก็พยายามมาตลอดนะ แต่แม่คุณก็ปฏิเสธผมมาตลอด ผมพยายามส่งของขวัญให้คุณทุกปี แต่แม่ของคุณไม่เคยรับเลยอ่ะ That's what the camera was? คุณเคยส่งของขวัญให้ผมด้วยเหรอ ใช่ Oh. แล้วมีอยู่ปีหนึ่งแม่ของคุณนะยอมรับของขวัญจากผม ของชิ้นนั้นเนี่ยมันไปไม่ถึงมือคุณเพราะว่าแม่ของคุณนะ Oh, ประสบอุบัติเหตุซะก่อน Oh my god, it's cursed. that's so cursed. ผมยังอยากให้ของชิ้นนั้นกับคุณ ผมเลยไปวางไว้ที่หน้าบ้านของคุณ ตอนคุณจะอายุ 18 ไง She's in there. Oh my god. Oh my goodness. Oh, Hers. this is all because of his ของ ass. ขวัญของคุณเนี่ย Spirit ต้องโพลารอยด์ใช่ไหม ใช่ เมื่อก่อนผมชอบถ่ายรูปมาก และแม่ของคุณน่ะก็คือแบบที่ผมชอบมากที่สุด Okay. ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ผมอยากจะขอโทษเขาที่สุดรวมถึงคุณด้วย ผมไม่ต้องการคำขอโทษจากคุณ คนที่จะให้อภัยคุณได้ก็มีแต่แม่ผมเท่านั้นแหละ ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่แล้ว It's in the camera. อยู่กับความรู้สึกผิดนี้ไปตลอดชีวิตเถอะ Oh. อเล็กซ์ อเล็กซ์เดี๋ยวก่อน อเล็กซ์ Oh my god. คุณมีฟักบัดดี้กี่คนอ่ะ ตอนนี้เหรอ ก็คนเดียวนะ I don't think Kun that's what he said exactly. ติดใจผมเหรอ จะบ้าเหรอ เปล่า ฉันก็แค่ไม่อยากผูกมัดกับใครอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาอยากเป็นแฟนกับฉันทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่คุณไม่ใช่ไง คุณไม่ได้เป็นคนหวานหรือโรแมนติก มาเอากันจบ แล้วก็แยก ผมยังไม่ได้โชว์ด้านโรแมนติกของผมเลยนะ ถ้าผมได้โชว์เนี่ย คุณอาจจะอยากให้ผมขอคุณเป็นแฟนก็ได้นะ โอ๊ย ไม่เอาอ่ะ ถ้าแฟนคลับคุณรู้แล้วฉันโดนถล่มทำไง ฉันอยากจะเป็นคนธรรมดาใช้ชีวิตของฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆอะ งั้นแล้วแต่คุณแล้วกัน ถ้าคุณจะมาก็มา จะไปก็ไป แต่ถ้าเหงาเมื่อไหร่เนี่ย ก็โทรมาหาผมได้นะ เพราะผมเนี่ยไม่อยากให้คุณจำกัดผมเป็นแค่เพื่อนบนเตียง ผ
ว่าผมเนี่ยพร้อมเป็นทุกอย่างเลยนะ เป็นทั้งคนขับรถ เป็นพ่อครัว หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้แต่คุณ งั้นตอนนี้ช่วยเป็นรูมเซอร์วิสให้หน่อยดิ สั่งให้หน่อย จะไม่เปิดรับใครจริงๆใช่ปะคิดว่าเก่ง คิดว่าเลี้ยงลูกได้คนเดียวจริงๆดิ นี่เราหน้าด้านมากแล้วนะ ต้องให้เราพูดปะว่าเรายังรักเธออะว่าเรามีความสุขแค่ไหนที่เราได้กลับมาใช้เวลาด้วยกันอีกอะใช้เวลาแบบเพื่อนก็ได้นี่ โอ๊ยนิ่มหยุดได้ปะเพื่อนเฮียอะไร เราไม่เคยเป็นเพื่อนกัน ตอนเราเอาสติกเกอร์ไปแปะให้เธอวันวาเลนไทน์อะเราไม่เคยเห็นเธอเป็นเพื่อนไม่รู้ว่ามอลลี่แต่เราคิดว่ามันไม่เวิร์กอะอ๋อคิดแบบนี้เหรอมองเราแค่นี้เหรอเข้าใจแล้วขอโทษแล้วกันสุดท้ายปัญหามันอยู่ที่เรานะกูแม่งโง่ชิบหายเลยต่อจากนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะเราจะไม่มาลงมันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยที่เราบอกว่ามันไม่เวิร์กอะเพราะว่าตัวของเราเองเราแค่อยากใช้ชีวิตของเราโดยไม่ต้องสนใจคนอื่นบ้างอะโอเคตามสบาย enjoy ไปเลยชีวิตคนเดียวอะพลังของกล้องเกิดจากความรักของพ่อกับแม่ Wait, what? แต่กูก็ยังแก้ไขไม่ได้ทุกรูปไงยังเหลือรูปกูกับจีนเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมเลยกูว่านะมึงต้องหาวิธีเข้าหาจีนให้ได้แล้ววะแล้วก็ตามหาดู Don't do that. อะไรที่ทำให้เขาร้องไห้เสียใจในรูปบางทีนะเผลอๆกูว่ารูปมึงกับจีนอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ I have a feeling he's the cause of her crying in the book. ว่ามึงต้องลองอีกตั้งว่ะแต่คราวนี้เอาแบบเทหมดหน้าตักไปเลย มึงจะให้กูทำไงอีกอะครั้งก่อนกูก็บอกไปที่ทำงานนะเว้ยกูก็โดนเขาตบหน้ามาทีนึงไง The reason. ชีวิตมึงจะแฟนตาซีขนาดนี้งานแต่งไอ้เจไดไงมึงชวนเขาไปงานแต่งไอ้เจไดมันจัดงานแต่งตีมงานพรอม What? มึงก็ถือโอกาสเนี่ยทำคะแนนเลยถ้าเกิด I guess that's cute because that's, their origin คำสาป story. มึงก็จะหายไปบางทีเนี่ยมึงอาจจะกลับมาฟินอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเว้ย เชี่ยแต่กูว่านะ ถ้ามึงจะเข้า What? มึงอาจจะต้องเล่นแบบใหญ่หน่อยวะ ก็ได้กูจะลองหาวิธีชวนเขาดู แต่ถ้าเกิดเขาไม่ไปเนี่ย ไปคนเดียวก็ได้ มึงจะไปคนเดียวทำไม ไอ้อาร์มี่มันเพิ่งเลิกกับแฟน มันหาคู่ไปไม่ทันหรอก ยังไงมันก็ต้องไปคนเดียว เฮ้ย คนอย่างกูอ่ะ ไม่มีทางไปงานคอมคนเดียวแน่นอน แล้วมึงจะทำไง ควงแขนตัวเองไปอย่างนี้เหรอ นี่พวกคุณทุกคนคงรู้เรื่องของผมแล้วใช่ไหมครับ คือพ่อแม่ของพวกคุณอ่ะ ก็กลัวว่าผมอ่ะจะทำให้พวกคุณเป็นเหมือนผม หรือบางคนก็กลัวว่าผมเนี่ยจะไปล่วงเกินพวกคุณ ผมถามจริงๆนะตั้งแต่ผมเป็นโค้ชมาเนี่ยผมเคยทำให้พวกคุณอ่ะไม่สบายใจปะไม่ครับแล้วผมเป็นโค้ชที่ดีสามารถสอนพวกคุณเตะฟุตบอลได้ปะดีครับแล้วการที่ผมชอบผู้ชายเนี่ยมันทำให้ความเป็นโค้ชของผมเนี่ยลดน้อยลงปะ
งั้นผมก็คิดว่ามันไม่เป็นปัญหาอะไร ถ้าใครไม่สบายใจนะครับ ก็บอกกันตรงๆ หรือไม่เอาจากทีมไปเลยก็ได้ เพราะผมคงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือ ผมสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่โค้ชให้ดีที่สุด สามารถสอนพวกคุณเก่งและติดทีมชาติให้ได้ และผมจะทำให้เห็นว่ารสนิยมทางเพศมันไม่ได้เกี่ยวกับฝีเท้าของเราเลยเว้ย โอเคไหมโอเคครับมาดิ Unless you're into footwork. Right, Kayla? No. No. I feel like you guys love to torture me with the foot innuendos. I just want to say that as the only person who hasn't made a foot joke. Is that true? Yeah. Actually, yeah. นี่มึงมาทำไมเนี่ยไม่เห็นเหรอกูสอนอยู่อ่ะกูมาขอโอกาสมึงไง Then do it after work. กูขอโทษเว้ยที่เคยเอาสแตนดาร์ดของตัวเองไปตัดสินมึงอ่ะ There's like a kid behind him. Excuse me, Mr. Can I go? มึงไม่ใช่คนขี้ขาดเลยเว้ยมึงแค่รอเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้นแหละ Girl, Joe, you have the power. แค่นี้ใช่ปะ Yep. งั้นมึงกลับไป Make เถ him อะ squirm. เฮ้ยกูยังพูดไม่จบเลยมึงอย่าเพิ่งรีบไล่กูดิวะมึงมีอะไรก็รีบพูดมาไม่เห็นเหรอเด็กรอยิงจุดโทษอยู่อ่ะ Yeah. Yeah. ฮะ The kids come first. มึงไปงานพร้อมกับกูได้ไหม Oh god. พร้อมงานพร้อมอะไรวะนี่เราเรียนจบมาตั้งนานแล้ว Right. ใช่คือ Where are the มัน kids? แต่งงานแล้วทีมงานแต่ง Actually, ของมัน there's ก็คือ also พร้อม queer เว้ย prom. Mm-hmm. มึงก็รู้ไม่ใช่หรอว่ามันต้องไปเป็นคู่อ่ะกูก็เลยอยากมาชวนมึงไปด้วยกันน่ะมึงไปกับกูได้ไหมคือกูไม่อยากไปคนเดียวมึงมันเหงาอ่ะ If you make this penalty kick, then I'll go. That's in the preview, JC. ถ้ามึงอยากให้กูไปด้วยอ่ะ กูมีข้อเสนอให้มึง มึงต้องเล่นเกมกับกูก่อน ได้ Is this awkward for the kid who tried to sleep with right? The kid who behind him. แล้วกูจะยอมไปงานพร้อมกับมึง เฮ้ยมึง มันไม่ยากไปหน่อยเหรอวะ คาเลยนะเว้ย ก็มึงจะได้รู้ไงว่ากูไม่ใช่คนง่ายๆ And that's why you like him. Come on, Dr. Boy. There's a dog in the field. There's also a kid waiting behind him to finish practicing too, probably. That ball is clearly overinflated. Throw it at... He didn't say you actually have to kick it up there, did he? I guess. Just go over there and touch the... Oh, the kids are just chilling. Watch it hit him in the face. Oh, no. Oh, so close. Yeah. Oh, man. Like, boo. We're waiting. They're like, coach, he's not good enough. We're waiting for you. Don't do it, coach. กูเตะไม่เข้า ไปละ เฮ้ย ครั้งเดียวจะยอมแพ้แล้วเหรอ ฮะ หมายความว่าอะไรวะ เฮ้ย กูให้โอกาสมึงอีกครั้งหนึ่ง แล้วครั้งเนี้ย มึงอย่าทำพลาดอีกนะ Oh, you made a kick. I thought he was just... ครั้งนี้กูไม่พลาดแน่ Please, miss. No! Oh. Yes! It's like...
Jesus. That's what I'm gonna make Random the next person who wants to go on a date with me kick a soccer ball onto a goal for no reason. ไปงานพร้อมกับกูนะ โอเค yes Too gay. Too gay. Look at it. Like, woo! Yeah, I hope there aren't any parents around. Like, woo! We were more happy when we didn't win national. Oh. ดื่มให้กับอดีตที่เราควรจะลืมมันไปมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะกลับไปหาอะไรที่เจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก Oh, Who's on Gene's shirt? เสียงใครอะจีน I don't. เปล่าทางบ้านมั้ง Oh no. What the hell? What? จีน เรามีเรื่องจะคุยด้วย แต่เราไม่มีอะไรจะคุยเลยเราก็กลับไปเถอะ Are we going to say anything ไป moment? พร้อมกับเรานะจีน งานแต่งไอ้เจไดอะเราอยากจะบอกจีนนะว่าเราชอบจีนมากแค่ไหน เราชอบที่จีนมีความฝัน จีนได้เป็นผู้กำกับ เราชื่นชมที่จีนเข้มแข็ง จีนต่อสู้เพื่อความถูกต้องโดยที่ไม่สนใจเลยว่าใครจะมองยังไง เราชื่นชมที่จีนมีอิสระโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครก็ได้ จีนอยากจะทำอะไรจีนก็ทำแต่จีนก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน เรารู้สึกแย่จริงๆนะจีน เราไม่ได้อยากจะเป็นแผนนั้นในใจของจีนอ่ะเพราะคนแบบจีนอ่ะมันควรจะมีเป็นล้านคนบนโลกนี้ My God, Molly's like, hello. What did I just say? Don't go back to him. จีนไปงานพร้อมกับเรานะ ให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่ง เราสัญญานะว่าครั้งนี้เราจะเป็นอเล็กในเวอร์ชันที่จีนเคยชอบนะ Gene, get him to kick a ball as well. Something. Through the window? จีน จีน Alright. I'm sure there's a fire somewhere. Like, we gotta get this truck back. Who gave this man a fire truck? Come on. Hello, 911, what's your emergency? Well, we can't help you right now. Oh, so cute. All these outfits. Oh, Tony's here. Okay. ไอ้นิ่มขอบใจมากนะเว้ยที่มาเป็นเพื่อนกูอ่ะไม่งั้นเนี่ยกูไม่มาคนเดียวแน่เลยไอ้อิ๋วมันก็ไปกับหลิวไม่สนใจกูแล้ว อะไรกับมึง เพราะยังไงเราสองคนแม่งก็ไม่มีใครเอาอยู่ดี กูเนี่ยไม่มีใครเอาจริงๆส่วนมึงเนี่ยไม่เอาเขา Right? ไงวะมาง้อขนาดนี้แล้วอ่ะไม่ใจแข็งขนาดนี้วะ เรื่องของกูปะมึงอะเอาตัวเองให้รอดเลยเถอะยังไงสงสัยนะ จะได้อยู่โสดอยู่ซิงไม่ได้ฟินตลอดทั้งชาติแล้วมึงอะ เฮ้ย ว่ายังไงไอจีนก็มีทางให้อภัยมึงแน่หาเหล้ากินเหรอ เฮ้ยไอ้นิ่มทำไมไม่ให้กำลังใจเพื่อนเลยวะไอ้นิ่ม They're both there alone by choice. นี่เราสองคน Nim choose not to be anyone, and Alex
ก็อย่าไป other people's choices เขาอุตส่าห์มาทำน้อยอย่างกับหนังโรมิโอแอนด์จูเลียตก็ยังจะไปใจร้ายกับเขาอีก Oh, Molly. Those okay. shoulder pads. I love it. It's giving me 80s มีวัน realness. จะเป็นอะไรกันได้แล้ว I love เป็น it อะไร too. เล่า เป็นเพื่อนอะไรเงี้ย มันจะเป็นได้ยังไงอ่ะ คนเคยชอบกัน คนมันเคยเอากันนะ คนที่ทำร้ายความรู้สึกเรามาก คิดว่าไงคิดว่ากลับมาได้ไหมล่ะ ที่ผมจัดธีมเป็นงานพรอมในวันนี้ก็อยากย้อนวันๆถึงวันที่รักเขาวันแรกอะครับครับก็ทุกวันนี้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะฮะและที่ทุกคนเห็นครับโรสเหมาะเป็นควีนในชีวิตผมตลอดไปครับ I think more weddings should have like a theme. ก็ถึงแม้ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ เราจะทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังมีความสุขที่อยู่ด้วยกันเสมอค่ะ แล้วก็เจเดนก็หวังที่จะเป็นคิงของเราตลอดไปเหมือนกันนะ ที่คอมคิงกับคอมควีนของเราจะสโลว์แดนเปิดงาน และก็ขอเชิญทุกคู่นะคะจับคู่กันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้แก่ความรักของทั้งคู่ด้วยค่ะ I'd be so angry with the glitter. I think we should make this a thing. The acoustics in this room is really weird. What would your wedding theme be, DC, if you wanted one? Totally a Dungeons and Dragons one. Oh, that would be so fun. Like the whole about us getting together would be about building a party, an adventuring party. What would yours be? Sorry, but poor. That's my thing. กูไม่ได้กลัว แค่กูไม่ชินที่จะต้องเปิดตัวแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่มึงจะชินสักทีวะ ยังไงกูจะบอกทุกคนเว้ย แล้วก็จะอวดทุกคนด้วยว่ามึงกับกูเป็นแฟนกัน เอางี้ไหม I just said I was gonna come with you. I didn't say boyfriend. เป็นแฟนกัน ทุกคน ครับมึงอย่านะ กูไม่ทำก็ได้ แต่ว่ามึงต้องเต้นกับกูก่อน Wow, blackmail. นะ Okay. กูอยากมีโมเมนต์แบบเต้นสโลว์แดนซ์กับคนที่กูชอบมานานแล้วอะจริงๆ เชื่อใจกูหน่อย ก็ได้ แต่กูเต้นไม่ค่อยเก่งนะ ไม่เป็นไร กูสอน And now I wonder why won't you come back? Love me, hold me, need me, like the way you used to do. Aww. I love the hair clip. Oh. เฮ้ยตัวเองทำอะไร No. นั่งทำไมตัวเองไม่เอา นั่งทำไม ก็เขาอยากให้หลิวเป็นควีนของเขาบ้างเหมือน Oh กัน god. Oh my god. No Oh my pressure. god. You just got back together. Right. ก็ Never เขาอยากมีบรรยากาศแบบนี้ แบบในโรงเรียนเหมือนที่เราเจอกันครั้งแรกไง Don't propose at somebody มีอยู่ else's ไม่กี่ wedding. คนหรอกนะที่เขาใจ Right. แบบที่เขาเป็น I would เขา stop being friends with them. เขาอาจจะไม่ใช่คิงของหลิว แต่เขาจะพยายามเป็นทุกอย่างในแบบที่หลิวต้องการนะ I'd be like, security. You can have no cake. Unless you cleared her with the wedding party first. Right. Well, that's true. แต่งงานกันไหม Wow.
I do love them. Yeah. Yeah. Oh, okay. Hey, what's about to happen? This is too good. Like, what is? Right. ผมทำแบบนี้กับคุณปะผมทำได้นะ ไม่เอาอ่ะ ฉันกับคุณอ่ะไม่มีทางถึงขั้นนั้นหรอก นี่ยังไม่เริ่มเลยนะคุณอย่ามองโลกในแง่ร้ายดิ คุณไม่คิดหรอกว่าผมกับคุณเนี่ยเหมาะกันจะตาย Dude, you just met แต่ her. ฉันอ่ะต้องใช้เวลามากกว่านี้หน่อย ฉันเป็นคนที่ Right. ยากอะ ผมไม่ได้รีบซะหน่อย He was like this with Jean. Like, I don't trust him. I think he's just one of those people who love to be in love.กูโรแมนติกปะวะ ฮะ No, it's บาท right. Right. พอดีว่า At least they acknowledge it. เวลามันใช่ ทุกอย่างมันใช่เนี่ย คุณต้องทำปะวะ พวกมึงสองคนเถอะ อะไรวะเนี่ยมาอยู่ด้วยกันสองคนได้ไงอะหรือว่ามึงจะเอาเล็กเป็นผัวเราวะ ไม่ใช่เว้ยก็ไอ้นิ่มเนี่ยทะเลาะพี่มันลี่ ก็เลยชวนกูมางานปาร์ตี้แทนเนี่ย เฮ้ยไอ้อเล็กมึงหยุดตอแหลได้แล้วค่ะ มึงนั่นแหละเป็นคนชวนกูมางานนี้แหมเพราะอะไร เพราะไอ้จีนปฏิเสธมึงไงที่มึงเนี่ยปีนรถดับเพลิงไปขอโทษเขา มึงไม่ต้องพูด น้ำเน่าสัตว์เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ ใจเย็นนะทุกคน วันนี้กูเนี่ย ใจมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเว้ย พวกมึงอ่ะต้องพยายามกันอีกหน่อยนะ กูอยากให้วันนี้พวกมึงสมหวังแบบที่กูสมหวัง พอดีว่าเพื่อนผมสองคนเนี้ยเหงาอยากหาคนเต้นด้วย Okay, you guys can dance with each other. Alex can dance with Molly. Why not? Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. No, you shouldn't. So I'll try to be Oh. patient. Cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to know. You actually don't have to. How I've begun to feel. เราคิดว่าเธอจะอยากเต้นรำกับเราซะอีก เปล่า แค่ดึงออกมาเพื่ออยากให้จีนอยู่กับเล็กซ์อะ I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did. I like Love it. me like you Really did. stuff. Oh baby, kiss me till I see the light. Like you did เรา last ขอโทษด้วยนะ ที่เรายังจัดการตัวเองไม่ได้อะวันนั้นเราไม่ได้ตั้งใจ มันแล้วแต่เธอเลย เธออยากอยู่คนเดียว อยากเลี้ยงลูกคนเดียว ใครว่าอะไรเธอ Your life your choice แต่เราคงจะไม่ไหวอะถ้าเธอจะเปลี่ยนใจไปมาอีก เฮ้ยมอลลี่ เอาจริงๆนะเว้ย เราไม่เคยเปลี่ยนใจเลย เราคิดถึงเธอตลอดอะแต่เธอก็รู้สันดานเราปะวะ ว่าเราแม่งดื้อ เราไม่รู้อะเราน่าจะกลัว เรากลัวว่า เราจะต้องกลับไปเจ็บอีกอะ มันก็ต้องลองไหมอะโลกนี้มันมีอะไรเซฟ100%มั้งอะไม่มีหรอกแต่อย่างน้อยอะมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเธอจับมือกับเราอะยังไงเราก็จะ make sure ว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บแน่นอน เอาวะ ลองสักตั้ง That was easy. Right.
Everybody solve their own issues. With communication. เต้นรำกับเราสักเพลงได้ไหม And there's Alex. แค่ครั้งเดียวอ่ะงั้นเราจะไม่ขออะไรอีกเลย Was this the dress she wore in the Polaroid? I think it is. She gonna cry. Stay ที่เราบอกจีนวันก่อนนะ turn off the หมาย phone. ความแบบนั้นจริงๆนะ I will listen to you. Lay in the เรา sheet. โคตรจะภูมิใจในตัวจีนเลย Hold on to me like I'm already gone. เรายังจำทุกอย่างในวันนั้นได้เลย Whisper your words like ที่เรากับจีนไปถ่ายรูป secrets ที่โรงเรียนด้วยกันอะ As it You was said I like, have to dance, but not talk to you. Just dance. It seems like it is gonna break in. วันนั้นแกก็บอกว่าแกอยากเป็นตากล้องถ่ายนั้นไม่ใช่หรอ แล้วทำไมอยู่ถึงกลายมาเป็นหมอตรวจภายในได้อะ มีเรื่องวุ่นวายมากมายเกิดขึ้นในชีวิตเราอะเล่าไปจริงก็คงจะไม่เชื่อ เราจำเรื่องหลายๆอย่างไม่ได้เลย รวมถึงคนรอบข้างก็เปลี่ยนไปหมดเลย แต่ความรู้สึกที่เรามีต่อจีนเนี่ยเราจำได้นะ เรารู้สึกแย่มากเลย แย่มากๆเลย ที่เราพยายามทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าอยากให้จีนมีชีวิตที่สดใสเหมือนเดิม อยากให้จีนกลับมาล่าเริงเหมือนเดิม ให้โอกาสเราได้ไหมจีน จีน จีน เดี๋ยวก่อนดิจีน Molly and them are great. Once again, I'm not looking at Alex. จีน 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 จีนร้องไห้ทำไมจีน พอเถอะพอได้แล้ว เราเคยคิดว่าเราจะยกโทษให้แกได้แต่เราทำไม่ได้เว้ย เราเข้าใจนะจีน แต่เรายังอยากพยายามนะจีน ไม่ต้องพยายามแล้วอะไรไม่ต้องพยายามแล้ว ขอร้องนะ ปล่อยให้เราไปมีชีวิตของตัวเองเถอะนะ การที่แกพยายามจะให้เรายกโทษให้แกอยู่อย่างเงี้ยไอ้ภาพคืนนั้นมันกลับมาตลอดเลยเว้ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วแกรู้ไหมว่าหลังจากคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะ
คืนนั้นเราเมาทั้งคู่แกไม่ใส่ถุงยางเรายังไม่พอมีลูกเพราะเรายังมีความฝันมีอะไรที่เราอยากทำอีกมากมายอะแล้วตอนนั้นเราไม่เหลือใครให้บอกเราเลยเว้ยเพราะถ้าเราบอกเลยที่โรงเรียนทุกคนต้องหาว่าเราแรดอะเราเลยไปทำแทนคนเดียวตอนนั้นแกอยู่ไหนวะอเล็กซ์ตอนนั้นแกอยู่ไหนอะแกมาทำอะไรเอาตอนนี้อะจีนแล้วทำไมจีนไม่บอกเราอ่ะถ้าเกิดจีนบอกเราอ่ะยังไงเราก็พร้อมจะอยู่เป็นเพื่อนอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าจีนจะตัดสินใจยังไงเราก็อยู่อยู่แล้วอ่ะไม่จริงเว้ยเพราะตอนนั้นแกชอบเป็นที่สนใจของทุกคนไงเพียงเพราะว่าแกไปเอาผู้หญิงในงานปาร์ตี้นั่นน่ะเราขอโทษจริงๆจีนเราไม่รู้ว่าจีนต้องผ่านเรื่องร้ายๆแย่ๆมาขนาดนี้จีนเราขอโทษจริงๆจีนบอกเรามาได้เลยนะว่าอยากให้เราทำอะไรอ่ะเราพร้อมชดใช้ทุกอย่างเลยจีนบอกเรามาเลยจีนพอแล้วไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษแล้วอเล็กซ์แกพูดคำว่าขอโทษมาบ่อยมากเลยเว้ยแกไม่ต้องพูดอีกแล้วต่อไปนี้นะไม่ต้องมาเจอกันอีกถ้าแกอยากจะแก้ไขอะไรมันมีอยู่ทางเดียวอะแกย้อนกลับไปในอดีตดิเผื่อแกจะแก้อะไรได้แล้วเผื่อเราจะยกโทษให้แกได้ด้วยเหมือนกันจีนTake that, you wall.กูถึงแก้ไขสองรูปนี้ไม่ได้วะไปวะDo some yelling at God? แม่ที่แม่ให้ผมมาที่นี่เพราะแม่อยากให้ผมเห็นใช่ไหมว่าผมทำลายชีวิตจีนยังไงอะผมเห็นแล้วแม่ผมเห็นแล้วผมรู้แล้วแม่ผมสำนึกผิดแล้วแม่บอกผมมาได้เลยนะจะให้ผมทำยังไงอะผมยอมทำทุกอย่างเลยแม่ผมขอแค่ได้ย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกอย่างอะแม่ผมอยากให้ชีวิตของจีนกลับมาดีเหมือนเดิมอะนี่ไงแม่ผมใส่แล้วไงแหวนของแม่ทำไมแม่ไม่สนใจอ่ะทำไมแม่ทำแบบนี้แม่รู้ใช่ไหมเพราะคำจากของแม่เหมือนกันที่ทำให้ชีวิตผมพังแบบนี้Okay. Maybe you're in the wrong church, different denomination. I want to say the mum's curse isn't real, but he is in the future, so I don't know what is real.
Oh, this is dad. Maybe dad's the one who put the curse on him. Alex With a twist. How'd you know I'd be here? อาจารย์สลัน คุณมาที่นี่ทำไมอะ ผมมาที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว Oh. แม่ของคุณชอบมากับผมที่นี่ คุณรู้ไหม เป็นเพราะคุณแล้วก็ไอ้กล้องของขวัญของคุณเนี่ย มันทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งคุณรู้ไหม พูดเรื่องอะไรอ่ะ ก็เพราะไอ้กล้องบ้านี่ไง มันพาให้ผมไปเจอปัญหาที่ผมไม่มีวันแก้ได้อะมันทำให้ผมรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลย อเล็กซ์ ปัญหา มันอยู่ที่กล้องนี้ หรือว่าอยู่ที่คุณ Exactly. Yeah, I was like, kind of, why are you blaming on the camera? ไอ้ความรู้สึกผิดแบบนี้ ผมอยู่กับมันมาทั้งชีวิต Father like son. ผมถึงพยายามทุกอย่างที่จะแก้ไขมัน แล้วก็พยายามทุกอย่างที่จะทดแทนให้คุณอยากได้รับโอกาสอีกครั้ง ที่ได้เป็นพ่อของคุณ มีพ่อแค่คนเดียว ไม่ว่ายังไง คุณก็ไม่มีวันที่จะอภัยให้ผมใช่ไหม แล้วคุณย้อนเวลากลับไปได้ไหมล่ะ ผมเข้าใจแล้ว แต่อย่างน้อย คุณช่วยเก็บกล้องนี้ไว้ได้ไหม เพราะมันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่มันจะเชื่อมผมไว้กับคุณ และก็แม่ของคุณ What? Huh? ผมขอถ่ายรูปคุณกับกล้องนี้ได้ไหม What? Hmm? คุณอยากได้ลูกผมจริงเหรอ ช่วยไปยืนได้ไหม Oh! Is that เป็นที่ที่ The photo with him and his mom. ยายกับแม่ right? Oh. Where's his mom though? Here? In spirit? Oh my god. Hey. What? Oh. Okay. All right. I get it. No. I think I get it. I didn't get anything. Because I think that's the photo of him and his mom. His dad and his mom. But it's actually her ghost. Yeah. That was a good throw. Molly and them were good. No, I'm just kidding. That was a big, intense episode. Episode 11. Oh, I don't know what to think. There's a lot in that episode. I think the biggest thing for me was like, there are certain things that are just not forgivable, in my opinion. I mean, and it's really up to that person, right? Murder, of course.
sexual assault, rape or grape, whichever you, wherever platform this is going. It's really not up to Alex, and I think he finally started to get that. It's really not up to him, and like she can choose to forgive you if she really wants to, but she is under no obligation to you whatsoever, dude. Like, chill. Back off, dude. Like, for real. Like, it is not up to you. Yeah. I don't think his problem was ever that he had to get Jean to forgive him, but he thinks that it is. I guess based on everybody else's problems that have been solved. But honestly, it seems like his problem is with himself and maybe having to forgive his biological dad. Something like that. That's what I get from the ending. Okay, so I'm glad that Jean didn't forgive him out of that moment because it's a lot more real. I don't want to say it's realistic because it's fiction, but it's a lot more close to reality because this is something that has played a major part. And then I was thinking when she was talking about she became pregnant and she had the abortion, I was like, oh, that's why Jean was so able to go with I forgot the other girl. It was like Kim? With her and be supportive towards her because she didn't have somebody who was supportive to her, and she went through that. So she knows how it is and stuff like that. At first, I thought it was just Jean being like, right, Jean, but it comes from actual lived experience. The one thing I was just like about was that I didn't want Alex to see that there's a parallel between me not forgiving my father, and I can understand why G's not forgiving me. They're both asking for forgiveness, but for two different things, two totally different things. So I mean, it's similar, but it's close, but it's so far away. At least Nim and Molly were good. No, I don't want to talk about Alex. I think the dad was trying to seek forgiveness from Alex's mom, but he can't do that. So he's trying to get it from Alex. Like, that's what it sounded like to me. Which is just not possible, right? Like, it's not the same, clearly. Well, I think also one of the things that, and this is just from my understanding of how parenthood works, I think that he was trying to get forgiveness, but also he was trying to be a parent. Like, even when Alex was there in high school and things like that, he was trying to be a father. Sometimes they're straight men who are like, oh, I don't want to have the baby, then the baby's born. They want to be a father and they try and live up to that. But I think especially with Alex's mom, she was like, it's too little too late. Like, this is already, I've had somebody for you to come around and all this other kind of stuff. Yeah, if I'm interpreting everything correctly, and this is just how I'm seeing things, I thought the episodes played out really poignantly in that Alex was able to solve all these photos except for his own, and this idea of some things can't be fixed in terms of his relationship with Jean. And it was like a really big moment when he just was like, I can't do it. Like, there's no forgiveness here, no matter what effort I put in. And I think that's a really interesting and huge message that some of the things that we do in life, we just can't get forgiveness for. Oh, some things are unforgivable by the other person. It is up to Jean to do so, and if she's not able to do that, that's what he'll have to live with. And I think living with that is just reality, and I think people do things and they'll have to live with it. The same goes with his biological dad. I don't necessarily know what they're trying to say with this idea of redemption or like getting forgiveness, but it's like everybody has to live with what's happened, and I think that's just how life plays out. Jean has to move forward, so the idea that maybe redemption lies in going back to the past to fix things cheapens kind of like the premise of what's happening. I feel like if that is what's going to happen, nobody has that magic ability to rewind time. There's a lot of merit in doing whatever you can to
show that you've changed. There are some really good themes or directions there, but erasing everybody's 10 years for you to, I know it's not for him to get forgiveness, but to fix her life. It's kind of like, it just feels like this is what happens. Jean is going to be fine. I feel like, she just needs more time. The idea that he needs to go back and fix it suggests that potentially she's scarred forever, which I don't feel like is the suggestion or is maybe the reality. It feels like this is the only way to fix things, when I think in reality life goes on and everybody copes. Forgiveness is seen as only conceptualized as one thing. And amends is actually what you do and go forward. And a great way to make amends to Jean going forward is to get out of her life. Because just by him being there hurts her. So if he is to remove himself, that allows her chance to grow. That allows her to give some space. And that's a way you can make amends going forward, is by not repeating the behavior. Because and that's what they always tell you about making amends versus saying I'm sorry. If you just say I'm sorry without changing the behavior, it doesn't mean a damn thing. It's just words. But what you have to do is, first of all, notice behavior, change the behavior, and go for it. And it's what the other person wants. And I think that's the best that you can do. It would be kind of messed up where you're erasing the 10 years because everybody else in the photo got resolution by themselves and by their own work, and they're having, they're great. Hey, marry me, even though you said that at somebody else's wedding. And then Army and Joe, they're at a good place and all of this other kind of stuff. All of their solutions now get erased because Alex wants to feel a certain way. And I actually think that his dad actually made the most poignant thing. It was like, it's not the camera, it's you. It sounds horrible because Alex is blaming the camera, Alex is blaming everything else. But like they say, when we blame others, we give up our power to change. And he doesn't want to change. He just wants to make people not hurt. I'm sorry I hurt you. It's about the extent of what Alex can conceptualize, but also he's still an 18-year-old kid while everybody else is 28. I just wonder if the mother's curse is real. If it has to be, right? Because he can't finish. So, well, I mean, it could just be him too. It could just be his own guilt, his own stuff. We'll see how it plays out. Okay, we got one more episode. We'll see how they play it out. Maybe he'll get it. I need to see this ending. Thanks everybody for watching the Perfect episode 11 with us. We shall see what the last episode has in store for us. I am very curious to see how it will all end and what the tale and the message will be. But yeah, thanks everyone. We'll see you next time. Take care of yourself. Bye. Bye. Bye.